kurjad keeled räägivad, et Tomala istus just siinsamas pingis Tallinna uus vanapagan, vanapaks Edgar Savisaar ise. Mina muidugi siia pinki ei istuks, sest nii palju kui mul koolist meeles on, siis kuulid tüübid istusid ikkagi tagaridades. Aga kui rääkida sellest meie sellest linnapeast, sellest Tallinna uuest vanapaganast, siis no need naerukajakad, mida ta pakub oma vastustega Tallinna linnavalikogu istungitel nii riigikogulastele kui ka tavalistele inimestele, kes neid videosid siis ohtralt Facebooki vahendused shareivad, siis see on ikka piinlik. See on ikka über scheisse. Ma saan aru mingisuguseid poliitilisi küsimusi, ja mõtletamalt küsidest, et inimesed ta ei vasta nendele, aga mulle tundub, et asi on läinud praegu ka nii kaugele, et kui talt küsida mingi lihtne asi, mis on nimi on, siis ma ei usu, et ta sellele ka põiklemata vastata oskaks. Mihkel, ma ütlesin sulle juba kontakti saatajal, et ära kaaguteks ole. Kui sa isegi Tallinna linnapea nime ei tea, siis miks sa üldse poliitikasse kandideerid? Kui sa ei tea seda, kes on Eesti praegu saja parimad tegijad, siis millised poliitilised vaated sul üldse olla saavad? No see vastus oli täpselt selline, nagu ma arvasin, et see on. No minu sellise poliitilise kreedo võiks ilmselt kokku võtta ühe sõnaga ja see oleks alternatiiv rock. The Smiths kohtub Sonic Youthiga ja nende armuvilja lapsendab siis Lenna Kuurma ilma Robert Vaiglata. Stilistiliselt midagi sellist ja no muidugi Tammsaare. Tammsaare oli oma sisemas selline singer-songwriter, nii et ma arvan, et oma vaadete poolest klapib ta meie erakonnaga väga hästi. Aga teate, mis mulle meeldiks? Mis mind ikka korralikult käima tõmbaks. Oleks see, kui ma pääsin see riigikogusse ja oleks minu kord sinna pulti astuda. Siis ma läheks sinna pulti ja peaks maha sellise mõnusa, rasvase, tiine, positiivsusest pakatava Matthew McConaughey laadis Oscari kõne. Ma tuleks seisaks siia, võtaks endal pintsakus seljast ära, särgi seljast ära. Paneks siin endale selga selle nahk tagi siin ja